Mengameli Cyril Ramaphosa uthe bantu bakulela bakaphoceleleki ukuthi bangajova ngemgomo we-COVID-19. Sikubutile ke ukuthi nangendeka inkampani esebenza kuyo ithi wonke umuntu wajove njengendlela yekuphephisa tisebendi. Ingabe ngisiphi wena sinyathelo lotasithatha nakunjalo? Uma bethi asigome ngizogoma ngikulinde ngabovu nje ukuthi sigome ukuze umuntu ezokwazi unciphisa amathuba ukuthi sithelelane ngale COVID-19. Mabangathi la msebenzi khona kufuna ngijove ngingashova because ngiyathusa ukudivikela mina futhi ngiqabangela nalomunye umuntu lengisebenza ngaye laqeleni kwami, so angeke ngize ngibe nenkinga because vele ngisebenza ngebantu. Ngabatshela ukuthi mengameli ibeke yacaca ukuthi asikaphoceleleki ukuthi sigome kepha kungasingafuni ukugoma. Ngabachazela ngibatshele ukuthi la eSouth Africa futhi sinemalungelo njengoba namengameli achazile ukuthi asikaphoceleleki ukuthi sigome. So mina ngede ngagoma ke. Hayi msakazi yona vele izoba njalo leyo nto leyo. Mina vele ngingagoma uma ukuthi ngisafuna ukuqhubeka nekhampani. Ngoba phela ayikho enye into esingayenza. Ngoba imali siyayifuna, umsebenzi siyawudinga. Makungenzeka ikhampani engisebenza kiyo ingifostelele ukuthi ngigonyelwe, mina ngeke ngivume. Upresident ibeke kuhle yaba straight wathi akunamuntu ofosteleke ukuthi ahlabe. Ndiyathemba nakule khampani yami wonke umuntu uzawugomela le COVID-19 cause kaloku kufuna sisikhusele thina sikhusele nabanye.